Is it all inside of my head? Maybe you still think I don't care, but all I need is you. Yeah, you know it's true. Yeah, you know it's true. Forget about where we are and let go. We're so close. If you don't know where to start, just hold on and don't run. No, we're looking back. We messed around, but that was then, and this is now. All we need is enough love to hold us. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone. We are from Group 1. My name is Jazal Aufa. Hi, Muhammad Zainab Ibrahim. My name is Hani Kalista. My name is Nur Hidayatul Hikmah. My name is Fedi Pusudasari. My name is Gabriela Siregatrinda. My name is Ahmad Farhan. And our friend Glenn could not come today. And today we would like to take you on a journey to learn about one of the most important cultural heritage in Kepulauan Riau, which is the Museum of Sultan Sulaiman Badrul Alamsyah. So, Enjoy this video. Museums are often thought of simply as a place to store ancient objects or historical relics. However, museums have a broader meaning. They are places where we can learn, where knowledge and story from the past remain present and provide meaning for the present generation. Every artifact, photograph, and work of art hold a story of humankind journey. These stories connect the past with the present, enriching our understanding of life. Beyond presenting knowledge, museums also foster creativity and broaden our ways of thinking. The collection they display offer new meaning and encourage us to appreciate the human journey more deeply. Museums are more than just rooms filled with ancient objects. They are windows to knowledge and source of limitless inspiration. Kami mahasiswa dan siswi dari Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan dari jurusan Pendidikan Bahasa Inggris. Dan tujuan kami datang ke sini untuk bertanya-tanya terkait museum ini, Pak. Sebelum saya bertanya, boleh tahu nama Bapak dan Bapak sebagai apa di sini? Baik, selamat siang. Perkenalkan, nama saya Andrian Bari Permana. Biasa saya dipanggil Kak Ian di sini. Saya sebagai bimbingan konselor terutama bagian pelayanan tentang museum itu sendiri. Jadi istilahnya saya sebagai guide yang ada di museum ini. Bisa Pak ceritakan bagaimana awal mula berdirinya Museum Peninggalan Kepulauan ini? Nah, ini yang sangat menarik. Dulunya museum ini adalah museum ini diberdirikan pada tahun 1918. Dulunya museum ini adalah HIS, Holland Inland School, Sekolah Pribumi Berbahasa Belanda, yang kepala sekolahnya bernama Gestapas. Nah, setelah kita masa penjajahan Belanda berakhir pada 1942, masuklah penjajahan Jepang. Sekolah ini berubah menjadi Fukugaku yang artinya sekolah rakyat. Kita dijajah Jepang selama 2,5 tahun, dan setelah kita memperoleh kemerdekaan pada 17 Agustus 1945, sekolah ini berfungsi sebagai sekolah rakyat. Dari 1945 sampai 2004 itu terus-menerus menjadi sekolah rakyat itu sendiri. Dan museum ini diresmikan pada tanggal 31 Januari 2009 oleh Wali Kota saat itu Bunda Suryatati Amanan. Semua koleksi di museum sangat penting, tapi kami punya beberapa benda ikonik. Tiap museum itu ada beberapa benda ikonik seperti cogan ya, atau regalia, itu alat kebesaran pada Kerajaan Indonesia. Jadi alat itu adalah alat penambalan pada saat itu. Jika tidak ada alat itu, tidak akan ada sultan-sultan atau raja-raja pada saat itu. Bapak, bagaimana peninggalan Melayu yang ada di museum ini
mencerminkan identitas budaya masyarakat Melayu. Nah, sebelum saya menjelaskan lebih detailnya ya, kita punya 5 ruangan nih. Ada namanya Candi Pinang Bermula, ruang khazanah arsip yang sekarang ini, terus ruang khazanah budaya, ruang bahari dan budaya keramik, serta ruang alat performa. Nah, identitas Melayu itu sendiri dari museum ini adalah seperti baju-baju Melayu, keris-keris Melayu, joget itu sendiri, arsip-arsipnya, serta kita mempunyai karya Raja Ali Haji. Yang paling terkenal itu adalah Gurindam 12. Jadi benda-benda di sini sangat mewartakan budaya Melayu itu sendiri. Apa filosofi atau nilai kehidupan yang bisa kita temukan di benda-benda peninggalan Melayu ini? Nilai filosofinya ya, tentulah orang Melayu itu tentulah berbudaya dan berbangsa. Orang Melayu itu tentulah sopan. Orang Melayu itu tentulah beretika dan beradab. Jadi orang Melayu itu filosofinya sangat lengkap, hubungan kita dengan sesama manusia, hubungan kita dengan alam terutama, dan hubungan kita terhadap sang pencipta itu sendiri. Jadi semua kehidupan Melayu di kehidupan kita nih, khususnya Melayu itu memang sangat berkaitan erat dengan hubungan kita dengan manusia, dengan alam dan sang pencipta itu sendiri. Apa menurut Bapak paling unik di balik atau paling bersejarah lah dan bisa diceritakan lebih mendalam tentang asal usulnya? Nah, ini ya, asal usulnya benda-benda di sana itu sangat banyak ya. Cuma saya sampaikan juga, seperti saya tadi, jogan itu regalia itu sangat unik tuh. Penggunaan regalia itu ini, sesudah kita melakukan penambalan atau sultan, jadi para penggawanya itu membawa jogan itu ke depan. Jadi pas kita menuju ke jalan, raja memantau, sultan memantau rakyatnya. Jadi jogan itu dibawa ke depan, bawa sana. Inilah sang raja berada di jalan untuk memantau rakyatnya. Jadi jika ada jogan berada di jalan, berarti sultan itu berada di jalan untuk memantau rakyatnya, seperti itu. Apakah ada kisah menarik atau mitos yang melekat pada salah satu pemain? Kalau kita ngomongin mitos sih sebenarnya tidak logis sebenarnya. Tidak logis. Cuma kalau kisah-kisah itu paling ya biasalah ya, namanya bangunan lama ya. Cita-cita rakyat yang berkembang seperti ini. Cuma sebagai logis kita nggak ada sih. Itu aja sih nggak ada. Bagaimana cara museum menjaga dan merawat peninggalan ini agar tetap untuk generasi Nah, mendatang? fungsi museum itu sendiri adalah menjaga dan melestarikan budaya, terutama koleksi-koleksi peninggalan sejarah Melayu khususnya ya. Jadi kami mempunyai ada namanya kurator itu menentukan bahwasannya benda itu layak dipakai. Dan saya juga termasuk petugas namanya konservasi. Jadi kami sekali berapa bulan itu kami bersihkan, tentunya dengan alat khusus. Nah, ini saya sebagai info juga, setiap benda koleksi museum itu tidak boleh dipegang dengan tangan langsung. Jadi kita harus memakai sarung tangan khusus karena tangan kita ini mengandung asam. Jadi kita harus pakai sarung tangan khusus sendiri. Tentang tantangan. Apa tantangan terbesar yang dihadapi museum ini dalam upaya pelestarian budaya Melayu saat ini? Gini ya, tantangan terbesarnya sebenarnya dari generasi penerus sebenarnya. Generasi penerus. Karena saya termasuk old generation ya. Nah, bahkan generasi penerus saat ini banyak nggak tahu museum itu di mana, museum itu apa. Nah, makanya kami ada program namanya Museum Go to School, Museum Go to Campus. Jadi kami ada sosialisasi ke sekolah-sekolah beserta kampus. Jadi itulah pengenalan kami bahwasannya bahkan mereka bilang, Pak ada yang museum, maka mereka berkunjung. Dan sekarang mereka rutin 7 hari selama seminggu itu ya, mereka rutin datang ke sini. Jadi tantangan terbesarnya ya generasi terbaru penerus inilah ya generasi. Terakhir ini Pak, Ya. dan harapan untuk kami gitu. Ya. Menurut Bapak nih, bagaimana ada museum ini membantu perkembangan masyarakat dan generasi muda kan? Ya. Dampaknya ya, harapan saya sih, kalian khususnya generasi muda ya, kalian sering-seringlah berkunjung museum.
Sebenarnya salah satu identitas kota itu sendiri itu adalah museum. Wajah kota itu sebenarnya adalah museum. Masa kita kalah bangsa Indonesia, kita banyak sejarah dan cagar budaya yang ada di sana. Masa kita kalah dengan orang luar negeri? Bahkan orang luar negeri tertarik. Bahkan mereka rela menjarah benda-benda peninggalan semua lain, membawa benda itu ke negara asal mereka. Itu yang saya sangat miris untuk generasi sekarang ya, terutama ya. Seperti saya bilang tadi, apa itu museum? Apa aja museum? Mana ada tertarik? Mereka lebih tertarik wisata belanja, wisata ini. Kalau wisata edukasi museum mereka kurang tertarik. Maka dari itu tentang itu saya khususnya dari tim museum mengadakan sosialisasi terhadap sekolah dan kampus-kampus terdekat. Terima kasih Pak. Iya. Semua jawaban Bapak yang kami kasih pertanyaan dari Bapak. Sekian dari kami. Ada pertanyaan tambahan? Iya boleh, silakan. Saya Izin Pak, saya mau bertanya untuk kan di zaman sekarang ini kan sudah semakin berkembang ya Pak ya? Iya. Sudah semakin banyak teknologi dan sebagainya. Dan bagaimana museum untuk bisa beradaptasi dalam perkembangan teknologi digital saat ini? Oh nah, itu ya. Ngomongin masa digital, kita tentunya siapa sekarang nggak punya sosial media ya, media sosial. Kami juga punya IG, Facebook juga. Bahkan kami kalau tiap ada pengunjung atau acara kami live IG juga. Dan sekarang museum kami ini sudah berbasis digital. Kami punya, bisa ada dilihat sekarang rekan-rekan sekalian, kami sudah punya QR code. Jadi kami memakai dulu bahasa Inggris dan bahasa Indonesia. Jadi pengenalan seperti itu. Tapi karena kami sudah grade B menuju grade A, mudah-mudahan bahkan saja, makanya kami memakai basis digital gitu. Ini seperti yang rekan-rekan sekalian. Lalu apakah dari penggunaan metode barcode ini sendiri itu ada trouble-nya nggak Pak? Atau ada masalahnya gitu Pak? Oh kalau masalah Sejauh ini? sih tidak ada. Zaman sekarang siapa tidak punya mau cakap seluler ya, handphone ya gitu ya, pasti ada. Jadi mereka sudah, maka mereka mendukung. Oh, saya baru tahu museum ada seperti ini. Maka mereka sarankan untuk buat 3 dimensi. Kalau sedangkan buat 3 dimensi butuh waktu dan biaya. Iya. Bahkan kami dulu punya mobil program itu, kami memakai VR namanya, VR, virtual reality. Jadi nanti para murid itu nanti memakai VR, jadi mereka duduk, jadi mereka keliling pakai VR itu aja. Tapi terkendala waktu dan biaya serta research yang lebih lanjut yang seperti itu. Terima kasih ya Pak. Ya sama-sama. Saya terima kasih juga Mbak Dadi juga berkunjung sini. Saya sangat senang ada adik bisa mengenal museum ini, khususnya mudah-mudahan rekan-rekan semua bisa mencintai museum ini. Ingat, museum ini adalah salah satu kota wajah yang ada di Tanjung Pinang ini ya. Pokok masa kita kalah dengan orang tua. Bahkan salah satu menteri zaman presiden sekarang ya, Pak Lizon loh, menteri kemudian tiap ke kota mereka beliau ke museum loh. Sebelum beliau berlanja, pasti ke museum. Ini asal saran beliau loh digital itu. Saran beliau, saya harus ke museum dulu baru saya belanja. Itu dia. Not all of the past is forgotten, but remember also because the past must have a deep meaning for the present. So, what's the history of Badrul Alam Shah Museum anyway? Okay, first, the colonial period in the Riau Island began with the arrival of Europeans, particularly the Dutch and British, who were attracted to the region's strategic location as an international traffic in the Srelda market. Next, 17th century, the Dutch East India Company, or VOC, began to enter the country to control the Indian spice trade and establish a relation with the Johor Riau Sultanate. Next, 18th until 19th century, the Dutch-British rivalry negotiated the Treaty of London of 1824 divided the territory and controlled Singapore, while the Dutch controlled the Riau Lingga. Okay, next, Riau Lingga period. Riau Lingga period, the Dutch controlled the politics of the Riau Lingga Sultanate. The Sultan was merely a symbol while real power started with the Dutch. Japanese arrived in 1942.
So, in short, the colonial period made Riau a crucial region in the struggle for made towards, but can also weaken the sovereignty of the Riau Lingga Sultan. My name is Nurida Rima. I'm from Ruan. Today I will explain about the historical journey of Malay culture, especially in the Riau Islands. The historical journey of Malay culture in the Riau Islands was formed through assimilation and acculturation with various nations that once visited and settled in the region. Malay culture become an important pillar of Indonesia because it gave birth to the Malay language and various traditions. The philosophy of Malay life includes based on Islam, emphasizing deliberation and democracy, national in character, language, literature, and clothing and custom, upholding diversity symbolized by the color yellow. Living in harmony with mutual respect, emphasizing knowledge and spirituality. History is closely related to the ancient Malay kingdom. Began until Singapore, Fiji Guana, until Malacca. Malacca became an important center until it fell to the Portuguese in 1511. Okay, next. The era weapons in the Malay period involved traditional Malay weapons such as kris, sword, spears, and rope sling, which continue to be used by local people to resist the Dutch colonials, even though the Dutch themselves already modernized firearms. My name is Enrica Ramadan Wakuriansa from Group 1, and I want to explain to you about the entire segment of Khazanah Archive. Before we get into that, I want to explain to you what is Khazanah Archive. Khazanah Archive is the entire collection of different Malay archive creators, which is stored in the archival institution. Now, we will get into the first segment. The Malay literature emerged and developed in the 14th centuries in several cities in the Strait of Malacca. The Malay language has been spread through the Indonesian archipelago, for centuries serving as a lingua franca and a medium Islamic propagation. Consequently, Malay literature written in Arabic spread through the Indonesian archipelago. Works in Malay were not written solely in Riau or the Malay Peninsula, but also in various other royal centers such as Aceh, Bima, and Ternate. The second segment right here, Abdullah bin Abdul Qadir Mursi. Mursi, as a Malay language activist, has demonstrated a vocabulary-rich capacity of the Malay language through the literary works he has written, as well as making literature one of the bases of language learning. The root of the Indonesian language is Bahasa Malay. Malay was inaugurated as a national language of Republic of Indonesia. Now we move to the fourth or final segment will be when Malacca fell in the early 16th century. The last ruler of Malacca moved to Bintan and Kampar, and their successor established an administrative
centers in Johor, then Riau and Lingga. It was in the Malay Peninsula and the Riau Islands the Malay language developed rapidly. The ports of Johor and Riau served as a bustling trading hubs and meeting points for Indonesian internal traders, leading to Malay being used as a lingua franca for international trade. Hello, my name is Febi Puspitasari. So today I would like to explain about music nobat music instrument that are displayed in this Sultan Sulaiman Badrul Alam Shah Museum. So, nobat is a traditional music instrument that once flourished in the Riau Lingga Kingdom. This ensemble consists the larger drum called mehara or negara, and then the gong, the serunai, nafiri or long trumpet, and then smaller drum. These instruments were considered sacred and their music could not be played casually. The nobat drum players came from the royal family or families who had been officially appointed in February 1911. Nobat music reached its golden era in the Riau Lingga Palace, where it was performed exclusively during important royal ceremonies such as coronations and special celebrations. However, after the fall of the Riau Lingga Kingdom in the early 20th century, nobat was no longer performed. So today these instruments are preserved in this museum as valuable cultural heritage, reminding us of grandeur of traditional of the Malay royal court in the Riau Island. That's all. The traditional Malay wedding attire plays a significant role in conveying cultural values embodied in daily life. These attires contain various symbols, patterns, designs, and have specific meanings and purpose. Men's Malay wedding attire. 1. Consists of a baju kurung teluk belanga set with a turtleneck collar made from dry moist fabrics. Some also wear a baju kurung cekak musang with 3 or 5 buttons. Number 2. Telepuk fabrics is adorned with gold thread flowers tied to form a fan shape or berikat laksamana patterns. Number 3 includes a tanjak or head covering. Number 4, a small salampang or shawl is worn wrapped over the groom's shoulder. Number 5, footwear consists of close to sandals or kapal. Hello guys, today I will explain the heritage site of the Islamic Kingdom on Penyengat Island. Okay, first I want to talk about the Sultan Riau Grand Mosque. The Sultan Riau Grand Mosque on Penyengat Island is one of the oldest and most historic mosques in the Riau archipelago. This mosque is not only famous for its simple yet majestic architecture, but for the unique building materials that used for the mosque. Okay, the cement mixture in the walls was not made only from lime and sand, but also was made from egg whites and natural binder. And for the second explanation is the Royal Tombs Complex. The Royal Tombs Complex on Penyengat Island is very important historical as it preserves the legacy of the figure of the Riau Lingga Sultanate. Among the tombs is that Raja Ali Haji, a prominent scholar and writer of the monumental work Gurindam 12, who also laid the foundation of the Malay language standard, which is later evolved into a modern Indonesian. The complex is also houses the tombs of Raja Ali Raja Haji Fishamila, a national hero celebrated for his bravery fighting against Dutch colonial forces.
This complex is not only placed for a reference for these great figures, but also preserved as valuable center on learning history, region, and Malay culture for future generations. And for the third explanation is Office Palace. The Istana Kantor is a historical landmark that reflects the glory of Riau Lingga Sultanate. This building once served as dual function, the residence of Raja Ali and as the administrative center of the kingdom. From this palace, various political, social, and cultural policies were enacted to govern community. The architecture of the building displays a blend of traditional Malay culture with foreign influences, symbolizing the kingdom's openness to global developments at the time. Today, this place stands out as one of the Penyengat Island's most significant historical destinations, reminding society of the importance of preserving the cultural heritage of their ancestors. Halo, perkenalkan nama saya Dimas Seto. Kali ini selaku pengunjung dari Museum Sultan Sulaiman Badrul Alam Shah. Kesan dan pesan dari museum ini sih cukup kagum ya, karena masih bisa terlihat banyak skrip-skrip asli yang peninggalan dulu dari kerajaan Riau Lingga, dan di sini juga bisa lihat ada beberapa peninggalan tadi seperti senjata-senjata yang pernah dipakai. Kemudian ada juga silsilah dari raja-raja yang pernah menjabat di kerajaan Riau Lingga, terutama yang terkenal seperti Raja Haji Fisabilillah, terus Raja Ali Haji. Dan yang masih paling salut sih tentang sastranya, karena di sini masih terjaga dengan baik dengan dokumenternya. Lalu untuk pesannya sih sebenarnya mungkin karena museum ini dianggap kecil oleh pengelola ya, karena bangunannya tidak begitu luas, jadi masih belum terlihat adanya titik-titik signage seperti yang menunjukkan mana yang ke arah ruang mana yang ke arah ruang mana. Karena kalau saya tadi mengelilingi sebenarnya cukup banyak lorong yang menuju ke ruang-ruang, tapi saya tidak tahu mau ke ruang mana yang dituju. Jadi mungkin pesannya kayak bisa ditambahkan signage penunjuk arah kalau misalnya mau ke ruang ini di mana, ruang ini di mana. Dan juga dari segi bangunan, karena sebenarnya kita di negeri Melayu ya, alangkah lebih baiknya mungkin bisa ada sedikit sentuhan Melayunya, baik dari itu desain secara interior dari bangunan, bisa menggunakan elemen-elemen Melayu, ukiran-ukiran Melayu serta warna-warna Melayu agar bisa lebih mengkentalkan budaya Melayu itu sendiri. Terima kasih. Baik, terima kasih. Halo, perkenalkan nama aku Torik Fadila Susanto. Aku di sini sedang berkunjung ke Museum Sultan Sulaiman Alam Shah. Kesanku untuk museum ini impresif ya, cukup menarik karena masih mendalamkan nilai-nilai Melayu, sejarah-sejarah Melayu, sejarah Kepulauan Riau gitu, dari mulai pemerintahannya, mulai dari peninggalan sejarahnya seperti senjata yang digunakan pada saat perang gitu. Terus kalau untuk kesanku ya, kebetulan aku desain interior, jadi mungkin masih banyak masukan yang harus ditambahin dalam museum ini, seperti sign tanda-tanda tempatnya gitu, kayak masih kurang didalamin, atau sama kesan-kesan apa sih bangunan Melayu itu, karena kita kan tinggal di Melayu ya, ini kan Melayu, jadi harus ditambahin aksen-aksen Melayunya biar kelihatan gitu kalau ini kita sedang mempresentasikan nilai-nilai dari Melayu. Mungkin itu saja dari saya. Terima kasih. Baik, terima kasih. This museum is not only a place that stores historical objects, but it also reflects the rich legacy of the Malay culture that has developed in Kepulauan Riau for centuries. Here, we can discover stories about the Sultan, kingdoms, and traditions that shaped the identity of the Malay people, as well as how the culture evolved through trade, religion, and interaction with other nations.
By exploring this museum, we will understand more about the history, values, and philosophy of Malay life that remains relevant in modern times. We hope this session will give us a deeper knowledge and appreciation for our culture heritage. Thank you for watching and goodbye!